Hai Bayrok, norok bahai tongbai kha khlaio jotono no kaham tongana. Hai phaidi tini hingangke pobrok kothoma hanya hai nongni bagoi kothoma kaisa kahma tubui phaikya tai ang pog rojak ni bagoi sung bo jaga kirinani nang abo sung sia o kothoma no roksawi phaidi kothoma sikonsa agini kini bura bursik rokni je samiri ompa tongnai phainai sia ba kirna nangma jaga sia ok kahini no o kothoma no roksawi sung salayani bayrok norok jotono agi rogo phono khana kana sung samiri ompa hnainai sung khanawo khoroksa belai kheno ganang tai borokni kheto jumi wngthong jaga jumi wngthong agini ganang belai kheno ganang tai bini bwsajokno kainani bagoi samiri ompa tongmani tai samiri ompa tongmani akhini borokno phaikya bongni nogo samiri masapuno tikinai kwrui tai khoroksa sokpaikya belainyo sinai salak belainyo sinai nungnai samiri ompa kaphaikya tai samiri ompa kaphaina jagao bono podre potno setokha bono podre pot khano pot pai naikya botai bebak jagano pas wngkha tai pas wngnainai bono khushi khlai bini bwkrajak bwkra hamjagoi bono bini bwsajak baike kaiui reirokha tai kai rwmani pore hingkano borokni bwsa bwtui wngmani sengkha tai bwsa bwtui wngfru hingkano sudu bwrwimang no bakha tai bwrwimang bamang no borok selada bano hwnai mangno 7-8 jona bwrwi wngwi thangkha afruke bwkrajak bwkra belaino jolijaknani nangkha tamoni bagui jolijakha hamale chela bwsa hingke masapono maya hwnai asuk bini samiri no sob somoino tarif bini samiri no sob somoino tisawi kok samang lobmang tongmani tabuk o bwsa bwtui je suk mama jorao hingkangke bini samiri no hanya hai jolijaknani chengukha tamoni bagui hamale suk chela rwui maini bagui tai 7-8 jona bwrwimang wngwi thangkha chela masapono kwrwikhu tai borok mwtaisag laikya podre pot khaikya borok belai kheno suri laimang te kono motte chela masa achaikya belai kheno tongthok laikya borok wok bwthaka tok bwthaka parani borok no ringlaiui jotono hohom dodom khlai khushi khlaiui jotono no maisa rekha asike tongthoka hwnai khambai khumbai ke tamlaikya belai kheno tongthok laikya tai o chela bini sukno asike jotno khlai laikya hwnai tai kono sanani kok rekha tamoni bagui himale 9 number suk chela maini mamani tai jema thang borok ma baimya jema thang borok ma peiya tai onek sap sutra ke bono khushi nani sengkha asike jotno ka khushi tormang bo belai kheno jotno ke torkha tai bono masterok phwrwngnani rok thangka hingke bono ma buya ma hingya bono kokra khama saya oba haike bono jotno ke torkha tai dol logo bono ma kabriya bono thungtani rogo sob somoi no bono mang bisi khlaiui tai chathani nungthani rogo sob somoi bini VIP khemangno bo torkha belai kheno jotno khono bo sikla wngmani chengkha tai bo poribo pora laikya tai bini kajenani bin bo phaikya oba haike no asike jotno khlaimangno bono torkha tai haike tori paimani pore hingkano bono kisai misa hasal logo bazar hasal haike ba city hasal logo thana klaikya hingke bono
saisung rok rohaya tai bono onek kom no rohoro tai aboni bagoi bini out knowledge ekdom kheno koroi wngkha ekdom normal wngkha tai borok wngkha agini kokno agini je nangnungya kokrokno belai kheno bisas khaio tai abo haike bisas khlaimani bagino saljake o chela interview rinani nangkha tamoni bagai malai bini bagai offer phaikya je police ni bagai bo offer phaikya kot rokom ni bagai chakri offer phaikya tamo khai silai tini hinai riya ba phoji hinai riya oba haike borok asraino jotno khlaiei je mathang chakri sudu riya tamoni bagai malai borok wansogo chakri saidnya tai gisti barona hinai nangke gisti khlairnai hinai tai salsake ekdom chakri kaham offer phaikya tai a chakri offer nangini bagai din saklajak tai join khainani bagai din saklajak tai a dini horo hangkano borok wati bai nogor baikhe imango khe sajaka imango sajaginai tamongkha male nini suk khana jodi chakri offer ba join ringani thangka hangke nini suk thunai hinai sairjaka hake sairjaka hangkano bo tan din hangkani bini sukno sanani nangka nung o chakri ta khaidi o offer no nungta nadi tamni bagi mala o chakri khaina hangke nung thunai hinai ang imango sair paijaka tai aboni bagai o chakri ta khaidi hinai bini sukno ta thani hinai mana khaikya tai kubui no bobo thanglia bonailia tai bini nokni khoroksa bini nok ganani khoroksa belai bigrani bosa hangke thanginai a offer no mangkha tai hake keno din thanglani nangkha tai hake din thangte hingangke no tamongkha mala din botrik bodloka tai abake bodloka hangkano oje maya adar khlai pusijangna hingke bo belai keno bigra truk ungnani sengkha tai bongni noganani je bigra je chakri offer khlai chakri khlani hingke truk singsanani nangkha tai aproko borok wansonani ringkha naji sing tau busu tolak lai thangka tai o je bigra khangra bole chakri khlai tabuk singkhasa tai nogrok kusung dalang no khlai rewi tongkha hinai aproko borok bukha dukhu nangjaka phadi hingkangke takok tai bukhsong khajani bayarok norok okok borok kothoma sikun sano khanawi sing tamo srungjanai man hingkangke obono mangkha sing bo jaga kirinai abo sing sia sing asungno kiriwi tongdi sing jindagio sing kokhono sing achievement khaimiya ba success khaimiya sing progress sing manglak tai aboni bagino sing grow ongni thanani sini life of hangke sing thungyarno kiriyano ngani nango tamni bagai sing thungyani kiriyangmani nangmala thungyai bukurjani thungyai abo sing kebo saimiya tamokhe salchala sing thunyaino naki kaham kreng nakai khana soni abo sing thunyaino tai sing o thungyani kiriwi sing nongni putulya ba nongni nongkhoya hake tongibo sing yogya abo sing bukhawo belai kheno kaham ke krakhe wansoginyanani nangnai sing o thungyano mang kiri tongkhangke sing sini life sing kuno phuno khlaimanglak tai o life sing je kuno achievement grow tai improve success khainani surgical khainani nango sing tai aboni bagno sing bo jaga kirnani sing sia tai life agunani bagai kirnani bo nangya asik saunyo noro jotono sai ano kobor kothomana khanawi busibai khana je sing ta kiridi kirimani belainyo saya theinai sing jesa purpuno theinani tongkha hangka sing je jaga phon tongdi yogya aboni bagno singo theinya hamarokno sing poginai yakrai ramani no sawo
Chung o thunya kiri angka sengtai kuno jaga kiri nabo nangya. Asok saunyo jotono hambai.